Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan kembali menggelar lomba manyanyi lagu anak berbahasa Banjar nang dibuka gratis dengan memperebutkan total hadiah senilai 17 juta rupiah. Lomba lagu anak ini adalah tindak lanjut dari lomba cipta lagu anak nang diselenggarakan beberapa waktu lalu. Dari hasil cipta lagu anak terpilih tiga lagu nang menjadi pilihan peserta di lomba lagu anak 2025 ini. UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan kembali menggelar lomba menyanyi lagu anak berbahasa Banjar nang dibuka gratis gasan memperebutkan total hadiah senilai 17 juta rupiah. Kepala UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan, Suharyanti, S.Sn., membuka lomba nang menjadi ajang mengasah kemampuan anak dalam bernyanyi di atas panggung nang sekaligus pula menjadi pelestarian bahasa Banjar di kalangan generasi muda nang digelar di Gedung Balairung Sari, Taman Budaya Kalimantan Selatan, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, baisukan Rabu, 16 Juli 2025. Burung kutilang merdu bunyinya. Bersiul di kebun bunga. Hari ini lomba menyanyi lagu anak. Lagu Banjar, mari kita kumandangkan. Dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, pada hari ini lomba lagu anak Banjar segera kita dimulai. Demikian. Sebanyak 30 peserta nang masing-masing akan menyanyikan dua buah lagu, yaitu lagu wajib berjudul Anak Pipit serta satu lagu pilihan dari tiga lagu, yaitu Ulun Babakti ciptaan Suryani, Anak Paasian ciptaan Adisti Eka Handriani, wan Kuda Gila ciptaan Sri Helma Naila. Para peserta mendapatkan penilaian dari tiga juri berkompeten di bidang musik, yaitu Ketua PAPPRI Kalimantan Selatan Dino Sirajuddin, dosen seni musik FKIP ULM Marianto, wan musisi Banjar Ridho Pangestu atau dikenal dengan sebutan Pandas. Kepala UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan, Suharyanti, S.Sn., wetakoni Prima TV memadahkan, lomba lagu anak ini adalah tindak lanjut dari lomba cipta lagu anak nang diselenggarakan beberapa waktu lalu. Dari hasil cipta lagu anak terpilih tiga lagu nang menjadi pilihan peserta di lomba lagu anak 2025 ini. Tujuan dari lomba ini adalah dalam rangka mempopulerkan kembali lagu-lagu anak sebagai bentuk rasa keprihatinan melihat kondisi wayahini. Akibat kurangnya perbendaharaan lagu anak, maka kebanyakan kekanakan membawakan lagu-lagu urang dewasa. Suharyanti menyatakan lomba ini menjadi ajang pula dalam menyalurkan wan mengembangkan bakat anak dalam mengasah kemampuannya bernyanyi di atas panggung dengan percaya diri menunjukkan ekspresinya di hadapan penonton. Tujuan maksud kita melaksanakan lomba lagu anak ini karena lagu-lagu sekarang ini, lagu anak sudah agak miris ya, agak miris, banyak lagu-lagu dewasa yang lagu-lagu baru dan yang terkadang agak prihatin juga anak-anak menyanyikan lagu dewasa. Nah, itu yang menjadi apa, latar belakang dari kita pada tahun ini agak lebih peduli dengan anak-anak, karena bagaimanapun juga anak-anak memiliki hak, memiliki ekspresi. Jadi kita memberikan sebuah tempat, ruangan dengan harapan kita bisa merangkul dan kita bisa mendata seberapa anak-anak di Banua kita memiliki bakat-bakat yang terpendam di dalam menyanyikan lagu-lagu Banjar, dan ini pun juga menjadikan sebuah barometer dan menjadi perbendaharaan lagu-lagu Banjar, lagu-lagu anak Banjar di Provinsi Kalimantan Selatan ini. Lomba menyanyi lagu anak berbahasa Banjar memperebutkan trofi piala juara wan favorit serta sertifikat, jua mendapatkan hadiah duit pembinaan total 17 juta rupiah.